Ja nüüd alustame 10 festi autasustamisega. Kõigepealt täname Valgevene rühmasid, keda oli kaks, klubist Princess of Sport. First we would like to thank our guests from Belarus club Princess of Sport. Treener, auhinna vastuutma.
Teeme suur aplaus ka Karoliina Liiv-Priidile, kes on rühma treeneriks. Vanusrühma 7-12, teine laulajatrühm on Võimlemisklubi Piroett, lasterühm, kavaga Hei sina! Rühma treenerid Nadežda Lovrinenko ja Villerin Paas. Kolmas vanusrühma 7-12 laureaatrühm on Spordiklubi Phoenix, kava Ükskord metsikus läänes, rühma treener Marina Kruglik. Vanusrühma 7-12 laureaat ja võitjarühm, kes saab Eesti Võimlemisliidul ka rahalise preemia 250 eurot, on Võimlemisklubi Excite Dance, noorteklassi rühm, kavaga Scheherazade Pall, rühma treener Karoliina Lill-Triigil. Vanusrühma 7-12 võitjale Võimlemisklubi Excite noorteklass. Teeme neile veel ühe suure aplausi. Vanusrühma 12-16 esimene laureaatrühm on Võimlemisklubi Jaanika Krisette ka ämblikud. Rühma treenerid Kristel Võsober, Liisel Berlin ja Helena Kuusse. Vanusrühma 12-16 teine laureaatrühm on Remeli tantsustuudio kava Virmalised, treener Maja Šabanova. Vanusrühma 12-16 laureaat ning ühtlasi ka võitjarühm, kes saab rahalise preemia 250 eurot, on Võimlemisklubi Jaanika Tallin juuniorid kava siin või seadun maad, rühma treenerid Maris Kallus, Margit Soitla ja Piret Viikholm. Vanusrühma 16 ja vanemad laureaatrühm on Cheer Estonia, TalTech Cheerleaders, kava Cheer Up, treener Andrei Org. Vanusrühma 16 ja vanemad laureaat ja võitjarühm, kes saab rahalise preemia 250 eurot, on Remeli tantsustuudio kava Monoloog, rühma treener Maja Šabanova.
T-tantsukool rühm Sunshine kavaga Elasport Pahatar, rühma treener Triin Tamm. Naisrühmade teine laureaatrühm on Kilingi-Nõmme võimlemiskool Kippa vilistlasrühm kavaga Ootus. Rühma treenerid Sairi Suht ja Marit Schmidt. Teeme suure aplausi Kilingi-Nõmme võimlemise liikele Margit Schmidtile. Naisrühmade laureaat ja võitjarühm, kes viib koju rahalise preemia 250 eurot, on võimlemisklubi rüht, rühtdaamid kava Bella Vita. Rühma treener on Kai Esna. Rühmade esimene laureaatrühm on Kohtla-Järve kooli noorte loomemaja Sagatka kava looduse jõud. Treenerid Marina Randusevic ja Natalia Abramova. Teine laureaatrühm on võimlemisklubi rütmika Ülenurme koondrühmad koos rütmika Perfetto ning iluvõimlejate Kristin Feetrey ja Savine Orasega. Kava ilus oled Eestima. Rühma treeneriteks on Katri Toomsalu, Margot Võtsakov, Liise Perli, Kristiina Noor ja Kristina Lillo. Palun minge oma meenetele vastu. Katrin Toomsalu, Margot Võtsakov, Liisel Perlin, Kristiina Noor ja Kristina Lillo. Koondrühmade kolmas laureaatrühm on spordiklubi Trefoil kava Kuulge meid. Rühma treener Olga Kogolaadse. Koondrühmade laureaat ja ühtlasi ka võitjarühm, kelle auhinnaks on klaasist meene ning rahaline preemia 250 eurot. Võimlemisklubi Jaanika, tantsuline eliit, kava Eveli Aalts, Eeva Lugu. Rühmatreenerid on Eina Korralašvili, Reivo Kemine ja Karin Toom. Ja publik, teil oli selgord kordsel parimate valimasel oma sõna öelda. Ja hääletuskordi tuli kokku ilusümmargune number 5050. Nendest 41,5% sai ja ühtlasi saab ka publiku lemmiku preemia võimlemisklubi Jaanika tantsuline eliit eeteriaad.
auhinna parima kompositsiooniga kavale ja selle autorile saab Võimlemisklubi Jaanika tantsuline eliit kava Eelkõnelejad Eeva lugu. Kava autor on Elina Korelašvili. Ja nüüd oleme jõudnud kõige põnevama momenti juurde. Kuulutan välja Gymnafest 2018 üldvõitja, kes saab auhinnaks suursuguse sinise klaasist vaasi ning rahalise preemia väärtusega 600 eurot. Gymnafest 2018 üldvõitja on Võimlemisklubi Jaanika, tantsuline eliit, Eedoni aed, Eeva lugu. Rühma liikmed, palun tulge võimlemisvaevale. See auhind kuulub kõikidele teile. Eedoni aed, Eeva lugu, kava autoriks on Elina Korelašvili, rühma treenerid Elina Korelašvili, Reivo Kivine ja Karin Toog. Suur tänu kõikidele võitjatele. Sellega on Gymnafest 2018 järjekorras 22. Gymnafest läbi saanud. Kohtumiseni juba järgmisel aastal, mil Gymnafest kannab järjekorra numbrit 23.